Oh, no, ya. El mío se ve una cagada, weón. Me decía, es un regalo, fue el regalo de Navidad, los chitubares. ¡Pah! Cabrón, ábrete los pasos. Hagan sus cometidos, cabrón. Ábrete los pasos. ¡Eh! ¿Quién es este, güey? Es mío, no, déjalo ahí, bo. Los güey, ¿qué guay hicieron? No, que controlaste de repente mira cuando los pasos, güey. Oye, no, cabrón, no, güey. Ay, sacando los pasos, güey. ¡Brígido! ¡Brígido! ¡Conchetumare, justo lo voy a ver! Sí, yo cacho. Dale. Ah, este amarillo culiao, weón. Por eso no va a hacer qué. Ya, y comete. Sí, ponme el copete, cabrón. ¿Viste que va a hacer Colo Colino, no? De corazón. Bueno, paso. Lo bueno es que nos vemos. Hola, cabrón. Cabrón. Pato culiao. Esta va a explotar en cualquier momento, conchetumare. Ahora, ¿quién salta encima de la llama? ¡Yo! El mongolo culiao. Yo. ¡Yo! Ahora, cabrón, lleva 5 más y 5 más al seco. Todo el seco. Sí, bo. Hay que darle el ratito para que se prenda el agua. Ahí está, ya no es. Y bueno, guau. Pato culiao. Conchetumare, me cayó la agua del pelo. Seco, hermano. Sí, va seco, 5 más al seco. Pero no tan briga, hágalo todo iguales, sí, bo. Sí, estoy igual. Ya el seco sí, sin darle besito antes sí. ¿Quién le ves al seco a morir? La voy a poner en cualquier momento, señor. Mira. Mira, güey. Se está agachando. ¿Se abrió arriba la wea? Ya cabrón, para seco todo, hermano. No reventó la wea. No, pues. ¿Qué wea hizo? ¿Qué wea hizo? ¿Qué pasa? Esta fue la puro ron, güey. ¡Oh! El jote culiao. Con así un poquito de vida, hermano. Claro, sí, que Ahí tiene un poquito de ron. ¿Tiene un... No, no es ron. Ah, no es ron. Ay, tú me la vas a mandar al seco. No, si me quedaron ahí. ¡Uh! ¡Del corte! No, para mirar de botar los ojos.